Georgette Maharajna Mayang Leibakta Chenkhrabada Christapta Lising Amaga Chanipan Tarahumdoi Lamtagi Tarataretni Pan Bayum Sakai Sanumitta Masagi Sahi Kuntra Mari Suraba Marjetna Maitei Leibaki Ningthau Waiki Pambalgi Minglena Nongpok Wairang Pamhaiba Thonki Mahakna Ningthau Waiba Matamasi Maitei Leibakta Chana Thaknaba Pot Chai Marang Kaidabadagi Yamna Wanarami Maramdi Masil Manau Singi Marakta Ningthau Kubam Munabagi Toina Lan Soknabana Leipak Mara Taptabana Lau Singuba Matam Naidabadagi Pothok Watpanani Leipakna Wanabado Ubada Marjetna Awa Leibaktagi Awada Papumnamak Leire Maitegi Firolna Chingba Pot Chai Kaya Awada Yondona Leibakkanina Dalo Leitik Tongnarabada Maitei Leibak Awaba Kokle Maudaw Singi Haktatta Awada Palaitana Nungayay Panapalamba Maitei Leibakto Mahaktatta Amuk Hanzilatuna Inakkunba Leibakama Wirakle Asumna Awada Palaitana Nungayay Panapalaklabada Mayamung Georgette Maharaj Kimisang Wiramba Tungda Magi Yaknava Wirakadava Mi Kayadu Tantoklaga Leipak Mara Tapna Maning Makhatamna Pange Kalakle Mara Lejadaba Misam Praja Kayasu Yaknavani Kanduna Lona Hatpa Mangonda Yelakadava Mayamungi Macha Masusing Pauba Mangnava Kuzil Taurang Torak Pasi Ubada Mahakna Ningthau Waibasi Praja Miyamna Pamdrabasu Awaga Marup Mapang Waiba Ningthau Nina Awabu Kibadagi Tumin Lainaki Awa Leibakta Matam Kuina Saidangduna Leiruraba Marjetne Maharajto Awagi Keba Maubadu Hainaraktuna Mana Leinaba Sangayama Awa Ningthaugi Konungumna Phajana Sage Kalakle Hana Maitegi Lam Oiramba Mana Ningthau Iningbadagi Awada Pithokraba Kabo Tampak Tahoba Singshu Pambi Phajaba Khallaga Tuminna Yanba Horakle Yumpam Wangna Tholaga Upakna Kangthak Haduna Yumthakta Sanagi Topopi Sanarupna Kuptuna Ka Taretki Phajaba Sangayama Sare Sanagi Singhasan Saraga Maman Yamlaba Fijet Leiting Setuna Pamle Sri Govindagi Mandir So Pura Hoduna Sare Sanagi Sekpin Khalle Konungi Akoibada Chekna Wangna Chekpan Khazille Hobam Mantribo Ningthau Semba Yawi Haiduna Maga Loinaba Mi Singbo Halabada Maitei Masa Sing Thamoi Sokna Saure Nongma Gambhir Singhna Mayambung Marjetne Ningthau Kurumba Lakpada Mamangai Dauji Khongjai Ngambabu Ningthau Semnaba Kumbong Chandramani Nandalal Machin Manauna Mayambung Lavane Chandra Ningthau Sagol Kangjai Sanabada Hatkibado Masu Yaurum Gani Haina Mapukning the Chingnabado Kudak Ningsing Laktuna Gambhir Singhna Mamit Khana Yanglam Laga Sangai Manung the Lingshin Ki Mayambung Marjetne Ningthaugi Matawado Ubada Gambhir Singh Mathuai Nungai Taduna Mayambung Dauji Khongjai Ngambagi Manakta Laklaga Yambung Ibungo Yambung Marjetne Ningthaugi Mityeng Na Yenga Si Chumde Mabuk Phattaba Wakhal Khanba Male Ichinenau Mafam Asida Leiba Nungai Roidori Kasada Chalasi Haiduna Machin Manau Anido Numittuda Loibi Chingsang Lana Chatkiduna Mirai Pak Kasar Jilagi Lalang Kundalaiki Mayamung Georgette Ningthaugi Makutta Maithiduna Marjetna Kasar Ningthau Govina Chandrada Lan Mating Pangbiyu Haijarubada Masanupi Lauba Mamak Madhusandrabo Hatpagilaman Kumgadabagi Mangonda Chatkiba Sajatto Marjetna Ningthau Oiraba Phauba Kauba Leikide Christapta Lising Amaga Chanipan Tarataret Meragi Kuntarukni Panba Sagol Sen Numitta Marjetne Maharajna Maitegi Akalathau Khongmi Lanmi Mayam Puraga Kasar Leibakta Lantarakle Lanpham Maduda Mayang Lanmi Yamna Phare Maitei Lanmi Gi Manungdana Nongthon Baram Singh Sire Landa Marjetne Ningthauna Lakcharabada Kasar Ningthau Govina Chandrana Jentiada Leiriba Georgette Maharaj Ki Manakta Chatkiduna
Maitai Ningthau Marjit ka lan soknabiyu Maharaj na leibada matik chaba lam aigi leipakta pizage awata pasu mateng pangjage hairare Kakching Khulengi awalan phamda Manau Marjit na awa tengol mamangda lakchakhibado matik chaba laman khumge khaladuna Chaurjit na lanjang naba lanmi sem sare Mayambung Chaurjit na Mayang lanmi luchingduna maga lan thengnanabagi sem sare pau tawada Marjit pakhale Mayambungi michang oiramba miyoi kaya mana hatkhiba kharana mirai pakta tanthokhiba mabu maitai praja singna sawi khangbanina Mayambung Chaurjit ubada maitai khongmi lanmi pumnabak magi michang oikhigadra mapukningda chingnare lan soknadana Mayambung Chaurjit unadringai chathobana pharagani khaladuna Marjit maitai leibakta thuna hanki Marjitna lan soknadana chatkrabada hainakhiba matungina Chaurjit Maharaj Govinda Chandra gi leibakta nungaina leire Ningthongna su harauduna magi awada pa mateng pangbire asumna matam khara leiraba matungda lalangda leiriba Gambhir Singh su mayamba Chaurjit ke manakta laktuna leirare masin manau tanaduna Govinda Chandra gi ayamba lam khopchilaga ani suba Ningthogum kasar leipakta maning makha tamna leire matam masida awa leibaki ahal oiraba Ningthau badau payana leikhidrabada masunu pa bagidauna awa leibaki Ningthau oire nahaoina Ningthau oibana napal karaba bagidauna saujaning bagi mana singhasan kabagi abhishek tauba numitta awagi makha ponba Ningthau pumnamak barton tauduna kauraga mangonda cheng kathange miya mamangda makoibu magi makha ponba Ningthauni lauthokke khaladuna abhishek kidamak mangjaunana thaurang chauna taure Marjitna mana leinaba sangai sabada awa Ningthauda taktana mangonda pithokraba kabo tampaktagi singsu u yalaga makha ponba Ningthau mana awa Ningthaugi sangai ga chap manana mathakta sanarupna kuptuna saraga sanagi sanghasanda phamlubagi awa Ningthauna mamanaba Ningthau singge mamangda chaptuna hanglaklabadi matik chaba paukhum piningai leitaduna ikaiba nangani chingnaduna abhishek yaudunaba chithi ama iraga maitaigi phamnaiba angamba ama awa konungda tharakle Marjitna pirakpa chithigi warolde aide isinninau yeknaba yambanina aigi tungda Ningthau khubam munkhigadra chingnaduna Maharaj ki abhishek yawba ngamoidore maitaigi phamnaiba angamba ama thakibasina aigi ihut silhalo matam chabada Maharaj ki nakta lakchage aibu waraubigano hajarakpa chithigi marol ado pabada awa Ningthau yamna saure mahakna hajaduna mabubok Ningthaugi mapalna maitai leibakki Ningthau oiraga napal tauduna migi taubimal masak khangdaba matik chaba laknage khalladuna bandula kauba awagi general amana lusinglaga awa tengol achauba ama Marjit fanaba maitai leibakta tharakle Kristapta lising amaga sanipan taramapan puinugi nini panba nongaijing numitta maitai leibakta awana landarakpagi pau phangle maitrabakta pokpa maitaigi senglaba ina singlida chenba Ningthau macha Marjit mapukningda chingnaba leitana awaga mayoknana lan thingnage khaladuna maitai khongmi lanmi sem saduna leire wakchingi mangani panba leibak pokpa numitta Marjit Maharaj na kakchingda awaga chayolama akanba lan thengnabada lanmi masing yamba kusukulai phaba awa tengolga mayoknaba ngamdaduna maitai tengol kaire tarani thoini panba leibak pokpa numitta Marjit lona kasar leibakta senkhre mabu phaba ngamhodabadagi awa lanmi singna magi khongul lirakpada magi lotpham thibada maitai macha sing phu chaiduna laklabada leiba ngamdaduna maitai ayamba singnung manungda lotuna leinakhi singnung manungda lotliba maitai macha mayamdu kauthok lage khalladuna maitai leibak ki Ningthau oiba yaba
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯍꯧꯇꯥꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯖꯥꯏꯔꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯖꯥꯏꯔꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯕꯟꯗꯨꯂꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯂꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯋꯥ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯂꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯃꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏꯔꯤꯅ ꯂꯦꯡꯂꯒ सा सन चिंबगुम चिंगदुना पुरक्ले चटप ngamdaba asolana ahal laman singbuna yum manungda hoijellaga thong lonsinbuna imungda morok sangbai tharaga morok ki maikhuna haduna matomda sijaba sukayane awabu kibadagi uthakta kaduna lotjaba tu khongban loknungda lotuna leijaba nupi macha naha angang singbu pharaga tamthina laknaba mathada konjaba angang mo mullaga nungpakta hayattuna atokpa menungsi khangdaba awagi mehatta do ubada tapakta leiba ngamdaduna arapa chingnung manung umang wamangda matam khara lotuna leiramlaga chaba thakpa phanglaktraduna pongnapham lamdam maitrabak thadoklamlaga kaptuna mirai pakta chanakhi asam gi mapham mayambada koina chattuna tangjafam phaba chaba thakpa waloidaba ahangba chingya tamya lamhang kayada maitai macha singna khunda duna leinakhi awana maitai leibak khudum chanduna matam khara leiba sida maringjel mathauna leiraba maitai jati koba se maitai leibak ta thamlaroi matagom laknarakle mamangai pamheiba ningthauna awada toina landaduna awabu maithiba pibata nattana awagi maru oiba sahara kayabu khudum chanduna awagi konung phawba lawsenge honabada magi phiral nuksitna humdektuna tekpadu ubada phattaba khudam changdamni babukningda chingnaduna awa ningthauga sahi tongnaraga hankhiba adugi nungai taba molomna awa singna matam chare laman khumlage matagum mara leijadraba micham praja minungsi khangduna ot naibata nattana mathwai phawba lawbire mareibak thadok ningdabadagi lotuna leijaramba maitai kaya awagi tamthibo ot naibadu khangba ngamdaduna mirai pakta chen khrabada maitai leibak unwai muk chikre use koyagi konjel sa kai akiba konjel nattana mikhol amata taba phangkhidre matam asida awagi michang oiriba subolna awalan mi kharaga loinana maitai leibak ngak naba sinaramnaga awalan mi gi luchingba general bandula marai pakta hankhi subolna magi mari mata marup mapanga loinana maitai leibak ngak senduna leiba matam madu maitai gi puyada sahi taret khuntak pa haina mayek sengna iduna thamle ngasi phawba kaudana ningsingnari awalan mina mara leijadraba misham praja singbo ot naiba mihathina hatpa paudo tabada Levene Chandragi Majai Bungo Hira Chandrana Singnung Manung Umang Wamang da Choina Lotuna Leiriba Maitai Kharadu Khomlaga Maitai Leibak Ngak Sheliba Walan Mi Singadu Lona Hat Paurakle Mayoknana Awaga Lam Tengnabadi Ngamdabanina Mana Pungba Upal Wapalgi Matakta Kakatuna Lotlaga Naitom Chatpa Awabu Utaktagi Kulaina Thaduna Hatpa Asiba wasing ado leibak ta phumjenba asina chingba horakle masida awalan mi sing ado naitom chatuna chana ba phau cheng khomba insang na pi thiramba ado pulap haunaraga chatle makoina chatpa mafam khudingda uton waton da maitai lomduna leibra yeng duna chanare
ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯨꯕꯅꯥꯊ ꯃꯅꯤ, ꯑꯀꯣꯏꯖꯝ ꯈꯝꯕ, ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ ꯑꯃꯨ, ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯂꯕꯪꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 500ꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯅꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯕꯨ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯥꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯨꯕꯣꯜꯁꯨ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯕꯟꯗꯨꯂꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯕ ꯁꯨꯕꯣꯜꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1920ꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯆꯅꯨ ꯄꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯖꯤꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯆꯣ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1912 ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧ ꯎꯔꯛꯇꯕ, ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯇꯣꯜꯐꯥꯡ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯣꯂꯣꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯒꯤꯗꯧꯅ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯃꯣꯏꯖꯤꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯩꯗ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1912 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ 10ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯙꯧꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯦꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1912
ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯧꯇ꯭ꯔꯝ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯚꯗ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯂꯝꯒꯥꯏ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯆꯅꯨ ꯍꯔꯤꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯄꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯖꯗꯨꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 1,000ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥബ്ꯗ 1912 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 38 ꯁꯨꯕꯗ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯧꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯤꯟꯈꯨꯜ ꯂꯥꯏꯈꯨꯟ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯆꯦꯒꯥꯡ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯧꯙꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯦꯝ ꯁꯣꯏꯄꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯒ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯡ ꯐꯧ ꯌꯦꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯘꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯩꯇꯩ 153ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1918 ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯗꯨꯁꯤꯡꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯃꯧꯙꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯟꯗ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤ꯫